Kan sarai kmoi nan ma. Kong sarai kmoi nan ma. Nrao bo videos clip wo nai ye nuh tong khna, bo broi rao dol dol khe mchang kol ye msalai tongmo no. Akhe tre boro brao pant bara kai ye, jama bara kai ye, skruh bai skruh nanglai ri ye, side dei side dei khe msalai ye tongmo no. Khe abo ni baoh panda wo, tini le chung bo videos wo kauma salai na, bo broi rao ni kau no tui ye, bo broi rao ba sbo phi, bro ni phi, akhe bro wo thanng ye brao ba msapai ye tong mi, akhe bo broi rao ba chánai chuhnai rao ni bsa rao de ongphi ja ha. Ong ya khe ba le rangkho poicha bai tongpai ya, chápai ya khe ye ongnai rao de ongphi ja ha. Tini yo chung abo no tui ye kauma salai na. Khe abo ni baoh panda wo nrao videos no raisa monching kathaoh ya jora nai tong di. Khe tre channel no bo subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di. Tre bodei videos nrao buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh wo chung salai naigra na bo broi rao ni kau no tui ye. Bo broi rao khe Tripura ni broi rao se, chini Bru broi rao se. Bo brao khe bro wo thanng ye msapai tong hing khe, Gujarat wo thanng ye brao company yo thanng ye se msapai ye tong ou. Brao samung tangmo rao khe bro wo hing khe spa company yo se samung tang ou. Spa company yo tang ye se brao bodei khe enjoy khe ye boro brao arok phih khe ye arok choh nung ye msalai ye tong ou. Bo videos no snam ni ang bari khe ye choung ye ang sasaoh pho la le lachi ou. Tma hing khe aini jati ongmo ni baoh panda wo, ba chini brouh ongmo ni baoh panda wo khe ye bodei khe videos rao snam ye, bodei khe khupor rao saih tong ha sing khe, chung sasaoh se brom spailaimo dei khe le klái le klái tong ou. Himba arpho chung bo videos no nai ye snung naima tongmo ni baoh panda wo khe ye, ba tre broi rao, tre tongmung kaham tong ye tongnai broi rao, bodei khe tongmung wo bul ya kho broi rao pho, brao sasaoh wo choungkhlai ni mairuh naima ni baoh panda wo khe ye tini ang bo videos snam se. Himba keha no lachi phnuh ni, brom spai ni, ba saphih ni hing ye ang bo videos no snam ya. Hing khe abo ni baoh panda wo nrao thing yo pho ang request khe phi ja ou, nrao no mchi khroh naima ni baoh panda wo khe ye. Hing khe taoh wo chung videos clip no skang nai naigra na, bo brao ni msamung, tongmung, akhe brao ni kau samung rao no chung skang nai naigra na. Brao ni videos clip no naipaimo ni yakgu wo tre chung chih kauma salai phi na, khe taoh wo nrao videos clip no skang nai ye naigra di. Mai ma se tong sa. Ke khakchangma tongnai. Tini la khe me khakchangma khe. Adi, no what ma ya. Le o le khe. Khakchang ye. No se mo. Ang no se. Awai bidi kam sa do, mana ma. Hing khe taoh le nrao videos clip nai ye srai srai khe mchimai khna, bo broi rao ni tongmung ba bre jat, akhe bo broi rao ba tongmung kaham wo de tong, tongmung hamya wo de tong, abo joto suh rao no. Khe boro wo ang sisa kau kchaih ni mchuphi ou je bodei khe samung tang ye tongnai broi rao no, ba bodeima dol bai pal khe bulsing ye samung tang tongnai rao no, nrao je thing zaga wo thanng ye samung tang ye tong pho, nrao sasaoh ni respect, nrao sasaoh ni brom no nrao bol ye toi ni rung ni choung di. Tma ong mi hing khe nrao le nrao ni gyan khe ma no nrao sasaoh se phnuhkhouh ye tong ou, akhe nrao ni bsaoh ni brom no nrao se phel ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao uaingsouh ye bodeima tongmung rao no ta tonglai di. Nrao se bodeima tongmung wo tongmchu ye tong mi ha sing khe, ang nrao ni yakoung rom ye nrao no kau kchaih ja ou. Nrao uaingsouh ye Kaubru kauthai no sa ye nrao videos rao record khe social media rao wo post khe viral ta khe di. Nrao bodeima tongmung chámung wo tong ha sing khe Kaubru no ta sa di. Kaubru sa ye video record khe social media wo viral ta khe di. di. Tma ong mi hing khe nung Kaubru samo no khna ye ang lachi yag ou, nini mma-mpha rao lachi yag ou, nini jati bongso joto lachima khang mai ou. Hing khe abo ni baoh ye ang nrao ni yakoung rom ye kabo ja ou. Nrao uaingsouhmo bai khe buskang rao nching yo le nrao social media rao wo video rao record khe ye post khe viral ta khe lai di. Tma ong mi hing khe nung Kaubru kauthai sa ye bodei khe tongmung hamyama wo phnuh ye, tongmung hurchao tongmung bagla wo phnuh ye tong ha sing khe, chung joto se lachi yag naima souhphai ou. Nini mma-mpha akhe nini achaimo phoraimo joto jati bongso se lachi yag naima mkhang souhphai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao, nrao ni mma-mpha ni brom no pho laruh di. Nrao sasaoh tongthaomo bai chouh le pai ya, nrao ni mma-mpha tong ou, nrao ni achaimo phoraimo tong ou, are mi brao ni brom no pho nrao laruh ni choung di. Nrao le choungpai ye tong khna, chini life le arno pai ha, chung le je khe tong pho arno ong ha hing ye. Himba arpho nrao no houhsa ye ba ye hoihnai, nrao no jrom ri ye hoihnai mma-mpha tong ou, akhe nrao ni achaimo phoraimo tong ou, jati bongso tong ou, brao ni baoh panda wo pho choung di. Nrao ni tongmung gothe yama no phnuhmo ni baoh panda wo chung joto lachima mai ou. Aro mi uaingsouhmo bai khe nrao mchi di. Nrao ni tongmung no slái di, abo ong khe se jati yo mkhang choungmai nai, akhe nini mma-mpha pho mkhang mai nai. Khe ang asa khe ou nrao bo aini kauthai rao no mchi mai nai hing ye, akhe tre le buskang le nrao pho bodeima tongmung rao le tongnai ya hing ye.